Noj mis tsau li os. Nyob ntawm tsev mas nws noj mov tsuag tsuag mas nws tias noj tag nrho mas me, I'm tired mas nkaus kiag pw kiag ntawm sofa mas muab nws txhais tes txheev kiag mas pw twj ywm. Txus mos nws yeej ua ntawd lawm. Tsuas zog mas. Noj mov noj mov tsis yog mas nws tias kuv nkeeg no pais. Vim zov yooj yim yom. Thaum me ub khi lub tshaj qua tag. Tab sis no nws zov yooj yim, nws noj mov los yuav tsis thai thai na. Mob tsis noj tag nrho no. Thiab nws plais ib qho tas thau ib qho, hnub muaj ntxias nws yooj yim ntxias. Nws quaj es koj plhws kiag tau ces.